Үтүө киһинэн убастабыллаах күндү биир дойдулаахтарбыт, эфирга сэттэ күн сонуннар биэриилэрэ. Чурапчы улууһугар нэһилиэнньэ пандемия кэмигэр олоҕо туруктаах буоларыгар, ордук аҕа саастаах көлүөнэ дьоҥҥо элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ көмө оҥоруутугар бу сааскыттан балайда элбэх үлэ ыытылынна. Ол курдук, сайыҥҥы кэмҥэ дьиэҕэр олор дьиэ кэргэн экономикатын сайыннар программа чэрчитинэн үгүс ыаллар туһанан бу бырайыак нэһилиэнньэҕэ олус наадалааҕын көрдөрдө. Атырдьах ыйыгар Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Николаев Чурапчы улууһугар кэлэ сылдьан, ыытыллыбыт үлэни бүтүн республикаҕа тархатыахха наадалааҕын эппитэ. Сайын устата олохтоохтор кууруссаны, сибиинньэни, чэпчэки сыанаҕа теплицаны атылаһыннар хортуоска, оҕуруот аһын хомуйан бэйэлэрэ дохуот ылыннылар. Бу күннэргэ улуус дьаһалтата сайыҥҥы кэмҥэ ыытыллыбыт үлэ түмүгүн таһаарар. Салгыы улууспут дьаһалтата кыһыҥҥы кэмнэргэ нэһилиэнньэ дьарыктаах буоларыгар уонна дьиэ кэргэн экономикатын сайыннарар сыаллаах программаны ырытан иккис үрдэлин саҕалыыр былааннаах. Биһиэхэ бу 2020 сылга бу пандемия турбутунан сибээстээн Чурапчы улууһугар семейная экономика программата үлэлээн бастакы этабы түмүктэннэ. Бу дьиэҕэр олор дьиэ кэргэн экономикатын сайыннар диэн программа тоҕус хайысханан сайын устата улууспут дьоно, олохтоохторо бу бэйэлэригэр бу ыарахан кэмҥэ дохуот киллэрэллэригэр үрдээх үчүгэй программа тоҕус хайысханан ситиһиилээхтик түмүктэннэ. Бу программаттан үчүгэйдик үлэлээбитинэн сибээстээн биһиэхэ улуус баһылыга Андрей Тимофеевич сорудах биэрэн турар. Бу программаны кыһыҥҥы үрдүгэр эмиэ салгыаххайын диэн. Бу билиҥҥи туругунан бу дьиэ кэргэн экономикатын программата иккис түһүмэҕэ диэххэ, иккис түһүмэҕэ бу алтынньы ый ортотуттан саҕалаан үлэлээн эрэр. Эмиэ кыһыҥҥы хайысхата тоҕус этаптаах буолар. Бу манна кыһыҥҥы трехлору биһи рассада үүннэриитэ, сылгынан дьарыктанар дьиэ кэргэҥҥэ чэпчэтиилээх жирнофураж ылааһына, сүөһүлээх дьиэ кэргэннэргэ бу комикорум, чэпчэтиилээх комикорум ылааһына, аҕа саастаах дьонугутар болҕомто, уопсай кыһыҥҥы өттүгэр эмиэ биһиги бу программаны дьон олорон хаалбатын курдук гына, дьон эмиэ дьарыктаах буоларын курдук гына бу программа онно туһаайыллан билигин оҥоһуллан, чочуйуллан бүтэн эрэр. Онуттан сорох чааһа уже үлэтэ бу эппитим курдук октябрь ый ортотуттан саҕаламмыта. Онуттан бу ый бүтүүтэ биһиги бу иккис этап барыллыбата бүттэҕинэ эмиэ дьоммутугар эһэргэбитигэр киэҥ эйгэҕэ таһаарыахпытын оттон бу хайысхаларга дьиэ кэргэн экономиката иккис этаба аҕаланна иэммит үлэни-хамнаһы тэрийэн былааннаахтык ыытыахтаахпыт. Болтоҕо нэһилиэгин олохтоохторо 2021 сылга олохтоох инициативаны өйүүр программанан нөҥүө нэһилиэктэрин сайдыытын хайысхатын онлайн куоластааһын быһыытынан бу дьыл алтынньы ый 30 күнүгэр түмүктээтилэр. Бу программа баар буолуоҕуттан Сахабыт сирин бары улуустарын олохтоохторо сыллата көхтөөхтүк кыттан олорор нэһилиэктэрин биллэрдик сэргэхситтилэр. Болтоҕо нэһилиэгэ бу программанан киирсэн нэһилиэккэ киирии ааркаларын оҥотторон Виктор Афанасьевич Саввин аатынан норуот айымньытын дьиэтэ өрөмүөннэнэн, водопровод ситимин өрөмүөннээн нэһилиэк бары ыалларыгар билигин холбоотулар. Быйылгы куоластааһын урукку сыллартан уратытык онлайн форматынан ыытылынна, олохтоохтор активнайдык кыттыыларын түмүгэр куоластааччылар 50 бырыһыаннарын ылан олохтоох инициативаны өйүүр программанан уулуссалар сырдатыллар буоллулар. Салгыы бырайыагы көмүскээһиҥҥэ үлэ ыытыллар. Одьулуун нэһилиэгэр быйыл дьон-сэргэ куруутун тардыһар айар-тутар культура дьиэтэ 85 сылын туолла. Бу үтүө даатаны көрсө нэһилиэк дьаһалтата уонна Сайдыс норуот айымньытын дьиэтин коллектива бэртээхэй кинигэни нэһилиэктэрин олохтоохторугар уонна биир дойдулаахтарыгар бэлэх ууннулар. Культурабыт 85 сылыгар биһиги нэһилиэк коллектив бэйэбит сүрдээх үчүгэйдик сүбэлэһэн бараммыт баһылыкпытыгар Людмила Васильевнаҕа этии киллэрбиппит. Ол курдук бу үлэбитин, үбүлүөйбүтүн көрсө нэһилиэкпит ытык дьоннорун, самодеятельность кыттыылаахтарын, ветераннарбытын, үлэлээн ааспыт дьоннорбутун үйэтитэр сыалтан бу маннык сүрдээх халыҥ уонна улахан тастаах кинигэ таһаардыбыт. Бу кинигэни бэйэбит кыахпытынан коллектив бэйэбит таҥан оҥордубут. Кинигэбитигэр буоллаҕына бу үлэлээн ааспыт биһиги кэккэбитигэр да суох буолбут дириэктэрдэрбит. үлэһиттэрбит оҕолоруттан, аймахтарыттан, кэргэттэриттэн ахтыыламмыт эмиэ киллэртээтибит. Бу эмиэ үрдээх үчүгэй сонун дии саныыбыт. Дьоннору сэргэлэрэ наһаа үөрэллэр. Билиҥҥи кэмҥэ уопсайынан киһи бэйэтин үлэлээн ааспыт дьонун-сэргэтин үйэтитии диэн наһаа наада. Бу историяҕа хаалан иһэр. Биһи нэһилиэккэ норуокка биллэр Түмээ Тоскун диэн Тимофей Гаврильевич Тоскин диэн сүрдээх бэйэтин нэһилиэгин, дойдутун туһугар, дойдутун сайдыытыгар патриотическай өйдөөх-санаалаах олох эдэр эрдэҕиттэн 16 сааһыттан бу Алдаҥҥа баран үлэлээн кэлэн дойдутун хайдарын туһугар күүскэ бэйэтэ ис сүрэҕиттэн үлэлээбит киһибит культура эйгэтигэр наһаа киэҥ элбэх кылааты киллэрбит уонна Кини бэйэтэ партийнай үлэһит буолан, партийнай үлэһиттэр архыыптарыгар личнай докумуонугар 1935 сыллаахха «Заведующий сельским домом культуры» диэн түрдээх үчүгэйдик трудовойугар уһурулла сылдьар. Ол онтон саҕалаан бу биһиги бу историябытын үөрэтэммит, бу историябытын үрдээх үчүгэйдик норуокка биллэр гына таһаардыбыт уонна депутаттарбытыгар туруорсаммыт Түмээ Тоскун аатын биһиги Сайдыс норуот айымньытын дьиэтигэр биэрдибит. All that I have is all that you've given me. Did you never worry that I Алло, чичах, истэбин? Алло, эн ханна сылдьаҕын? Мин да үлэбэр олоробун. Тугуна сылдьаҕын үлэҕэр? Мин ото хайыахпын эйигин саныыларым. Ичи бүтэрэ. Мин чичааҕым саамай синньигэс, саамай сымнаҕас уонна сылаас. Мин эйигин кытта ханна баҕара устуом этэ. Мин тапталым саамай эрэллээх, өрүүтүн сылаас чэйдээх. Мин эйигин олоҕум тухары кэтэспитим. Эрэллээх Байкал ымыр 105 5. А? Эй, ух, ух, бүттүм. Үлэм бүттүм, билин кэлиэм, бардым. Республика маҥнайгы президена Михаил Ефимович Николаев ыччаты музыка нөҥүө иитигэ туһаайбыт «Музыка для всех» бырайыага Чурапчы улууһугар ситимнээхтик ыытыллар. Ол курдук биһиги улууспут илин эҥэр улуустарга бу бырайыагы олоххо киллэрэргэ куратор быһыытынан анаммыта. Алтынньы ый манныгы күнүттэн ый устата бүтүн республиканы хабан Golden Note диэн ааттаах инструментальнай музыка аһаҕас фестивалыгар 13 улуустан 254 кыттааччы кыттыыны ылла. Түмүккэ түөрт муҥутуур кыайыылаах быһаарыллан, биир чыпчаалы Сылан нэһилиэгиттэн Борисовтар дьиэ кэргэттэрин вокальнай-инструментальнай ансаамбыллара ыллылар. Сэтинньи 10 күнүгэр Саха СССР уонна РСФСР спордун маастара, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, хас да төгүллээх журналистика бириэмийэ кыайыылааҕа биир дойдулаахпыт Василий Федорович Посельскай 70 сааһын бэлиэтээн быһа эфир ыытылынна. Эфиргэ кыттыыны Дьокуускай куораттан Ил Түмэн депутата Михаил Гуляев, Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания радио биэриилэрин режиссера Анна Пудова, улуустааҕы спорт управлениетын салайааччыта Иван Оконешников кыттыыны ыллылар. Бу киэһэ Василий Федоровиһы улуус баһылыга Андрей Тимофеевич Ноговицын уонна мунньах председателэ Афанасий Афанасьевич Захаров эҕэрдэлээтилэр. Юбилярга улуус сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбитин туоһулаан Чурапчы улууһа бочуоттаах олохтооҕо бэлиэни туттардылар. Дьэ, улахан махтал биир дойдулаахтарым дойдулаах диэн үчүгэйин билэр, дьону-сэргэтин кытта бу курдук алтыһар, техника нөҥүө мин бүгүн алдьархай соһуйдум, үрдээхтик соһуйдум, долгуйдум, маннык буолуо дии санаабатаҕым. Аан бастаан бу Zoom конференцияҕа кыттыы буолла. Урут Илья Павлович лиссигэ билэрин курдук Дьэ, үтүөкэннээх салайааччыбыт, хараны ньыппарынан туран, бар дьоммут туһугар, улуус туһугар, ыччаттар тустарыгар, үүнэр көлүөнэ туһугар күүскэ үлэлиэхэйин бары күүспүтүн холбоон, түмсүүлээх буолуохайын уонна күүстээх буолуохайын. Айылгы норуот айымньытын дьиэтин иһинэн улууспут общественнай түмсүүлэригэр уонна куруһуоктарга аналлаах Коворкинг King арыллан үлэтин саҕалаата. Бу туһунан Айылгы норуот айымньытын дьиэтин специалиһа Елена Дьячковская сэһэргээтэ. Айылгы культура киинин иһинэн бу күһүҥҥэттэн улуус үрдүнэн үлэлиир общественниктары түмэн, ону тэҥэ айылгы иһинэн үлэлиир клубнай формированиелары киинниир центрда тэрийэхэйин диэн идея киирбитэ. Коворкин киин диэн тэриллэр буолла. Бу киин иһинэн икки площадка үлэлиир буолла. Ол курдук бастакы площадкатыгар творческая мастерская диэн норуот айымньытыгар уонна современнай искусство көрүҥнэригэр клубнай формированиелар айылгы специалистара үлэлэтиэхтээхтэр. Иккис площадкаҕа общественнай совет түмсүүлэрэ, ол эбэтэр Матери России, дьахталлар түмсүүлэрэ, эркин эр дьоннор түмсүүлэрэ курдук түмсүүлэр бэйэлэрин түмсүүлэрин манна кэлэннэр биһиэхэ кииннээн саҥа тэриллибит площадкаларбытыгар үлэлэрин түмүөхтээхтэр. Бэйэлэрин үлэлэрин кэлэн былааннаан үлэлээһиннэрин сааһылааһын буолар уонна үһүс этапка барыахтаах коворкинг зона диэн тэриллиэхтээх. Дьэ, ол коворкинг зонаҕа кэлэннэр хас да площадканан үлэлиэҕэ. Ол эбэтэр бастакы тугунан релакс зона диэн буолуоҕа. Манна кэлэн бэйэлэрэ сынньаналлар. Ким баҕалаах кэлэн заседаниеларын ыытыахтара, компьютерга кэлэн бэйэлэрин үлэлэрин оҥоруохтара. Айылгы норуот айымньытын дьиэтэ саҥа коронавируснай пандемия кэмигэр үлэтин саҥа форматка көһөрөн нэһилиэнньэҕэ интернет ситимин нөҥүө араас хабааннаах дьаһаллары ыытар. Ол курдук сэтинньи 11 күнүгэр улуустааҕы ырыа күрэҕин түмүгэ таҕыста. Маны сэргэ араас жанрдаах биэриилэрин нэһилиэнньэҕэ анаан мантан ыла нэдиэлэ устата тустаах күннэргэ ыытыаҕа. Холобура, Тус санаа общественнай сэбиэт биэриитэ ыйга иккитэ, сэттэ күн сонуннар биэриилэрэ хас бэнидиэнньик, Музыкальнай ток-шоу хас сэрэдэ, уран тарбахтаахтар маастар-кылаастара бээтинсэ аайы тахсыахтара. Онтон бу ый 28 күнүгэр Кэрэ Лап диэн ааттаах улууспутугар кырасыабай буолуу индустриятынан дьарыктанар дьоннор ортолоругар реалити-шоу быһыытынан күрэх ыытыллыаҕа. Үс талыллыбыт хамаанда иккилии кэрэ аҥары тупсаҕай оҥорон таһаарарга күрэхтэһиэхтэрэ. Биэриилэр киэһэ сэттэ чаастан Айылгы Инстаграм страницатыгар уонна Ютуб каналга тахсаллар. Сэтинньи 20 күнүгэр улууспут киинигэр тыа хаһаайыстыбатын күнэ онлайн форматынан ыытыллар. Тыа сиригэр биир сүрүн бырааһынньыкпытыгар киин болуоссакка атыы-эргиэн тэриллиэҕэ, киэһэ тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин чиэстээһин онлайн форматынан улуус дьаһалтатын уонна Айылгы Инстаграм страницаларыгар быһа эфиргэ ыытыллыаҕа. Онтон киэһэ аҕыс чаастан улууспутугар тыа хаһаайыстыбатын сылынан үтүө үгэскэ кубулуйбут дьоһун бэлэх Тыа хаһаайыстыбатын күнүгэр анаммыт сүүйүүлээх оонньуу ыытыллыаҕа. Биир мөһөх солкуобай билиэккэ олохтоохторго анаан куулунан хортуоска, хаппыыста, саахар, дьааһыгынан ынах арыыта, Чурапчы СХПК уонна Маарыкчаан по бородууксуйата, сүрүн бириискэ ымыр 155 саа уонна морозильнай ларь оонньонуоҕа. Билиэттэр атыыга Эгэлгэ, Универсам, Үрдэл маҕаһыыннарга, Айылгы каассатыгар, Октябрьскай уонна Маарыкчаан атыы-эргиэн кииннэригэр атыылана тураллар. I see I'm moving real low, but leave 'em on a high note. Always leave it loyal. Mama raised me thorough. They better wake up. Niggas on the way up. You ain't finna play her. Uh, uh, pay her. Shoot it and hit that layup. Shawty ain't with them games, yeah. Shawty gon' get that paper. Pay her. I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me a reason. I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give, give me. I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me a reason. Күндү биир дойдулаахтарбыт, манан улууспут бу нэдиэлэтээҕи тэттик сонуннара түмүктэнэллэр. Бэйэ-бэйэҕитин харыстаан мааскаҕытын кэтэри умнуман, доруобай буолун. Өссө биир үтүө күн үүммүтүнэн бука баргытар итиистиҥ аҕарда. Мин бүгүн Чурапчытааҕы колледжка тиийэн тиксэн кэллим. Мин манна сварщик курсугар үөрэммитим уже ыйтан орто, билигин манна практикалана сылдьабын. Онно сварщик курсуттан атын өссө кылгас кэмнээх манна үөрэхтэр бааллар. Ол туһунан билээрибит, үөрэх чааһыгар сэбиэдиссэйин кытары кэпсэтиэхпит. Здравствуйте. Үтүө күнүнэн биһиги Орлова Алена Гаврильевнаҕа кэлэммит бу вопростарбытын ыйытаары олоробут. Здравствуйте. Здравствуйте. Бу Чурапчытааҕы колледж бэйэтин сүрүн специальностарын таһынан ханнык кылгас курстарга үөрэтэрий диэн вопроска кэллибит. Биһиги ыллаҕына билигин краткосрочный курстарбытынан МПЦПК диэн туспа отдел Нарьяна Джамбуловна диэн салайааччылаах отдел үлэлии олорор. Онно билигин онто уопсайынан профессиялар элбэхтэр һэ. Аны төһө запрос баарынан үөрэтэбит. Билигин на данный момент 12 10 диэн курдук курстарынан үлэлии олоробут. Повар, закройщик, электриктар, электромонтер киэннэрин пока үөрэтэн хайыларыбыт. Онтон холобура төһө заявка киирэринэн атын любой курстарга холобура үөрэтиэхпитин сөп. Билиҥҥи атын бу пандемия кэмигэр үөрэхпитин в основном дистанционно хайыһатыыбыт. Олох холобура кылгас 72 чаастаахтар үстүү түөртүү тыһыынчаттан хааланаллар, онтон 144 чаастан үөһэлэр уже 10 тыһыынчаттан үөһэ. Күн былаана баазабыт МПЦПК киэнэ урукку Арчы объегар бар зданиетыгар, ол онно киирэҥҥит Олох тутан олороҥҥут сиһилии кэпсэтиэххитин сөп. Мин былаана салхыы сварочнай кабинеппын көрдүү бардым. Даҕаны олох муннум баалах.